Yang pastinya pada malam hari ini penuh dengan cinta. That's right. Dan juga karena cintalah kita dapat berkumpul dalam suasana penuh sukacita pada malam hari ini. Luar biasa. Betul sekali. Han Meili, Han Meili. 好久不见。他的现在我们有讲什么口气吗？ 好像我们三年多了没有相见呀。 Ya, di atas panggung ini kayaknya kita udah 3 tahun lebih betul. Ya. Dan akhirnya dipertemukan juga karena cinta dan juga karena pilihan. Yeah. Ya loh, pasangan duet adalah pilihan juga loh. Karena我选择了你。因为你选择了我。所以呢，我选择别人嘛。当然我选择了你了。不要啦，这是我们的选择，可以。这是我们的选择。好，送给大家，请大家欣赏。 选择。 陪我到海角，到时。
给我们的掌声。 Helen，Adi，Thank you so much。今天晚上也是我们的选择吧？对吗？谢谢。Sebentar，sebentar， aduh， lagu yang sangat romantis。Helen， sebentar， saya di sini mau kenalkan Helen kepada mama saya， mama。 Saya ini mohon maaf ya, saya tadi melihat dari belakang duet yang sangat romantis. Helen dan juga Adit. Bapak Ibu kalau Anda setuju bahwa lagunya romantis, lagunya indah, boleh gak tepuk tangan yang meriah dulu? Terima kasih Mama, doa restunya. Ya. Yang masih pengen mendengarkan lagu-lagu Mandarin, boleh gak tepuk tangannya kita pengen dengar lagu-lagu Mandarin dulu? Ah, luar biasa. Wow.